Tereza Mey Brexit aqqında ekinci referendumnıñ keçirilüvini red etti. Büyük Britaniya baş naziri emindir, onıñ keçirilüvi ükümetniñ siyasetine ve memleket iqtisatına menfiy tarzda tesir etecek. Bu aqta BBC bildire. Meyniñ fikrine köre, ekinci referendumnıñ keçirilüvi Büyük Britaniyanıñ bölünmesine ketire bile. Eger parlament memleketniñ birleşmeden çıquvı aqqında Avropa Birligi ile kelişilgen plannı qabul etmese, Avropa Birligi ile asla añlaşmalarısız nezaret etilmegen Brexit ola bile. Bu em ticaret ve kirişimcilikte ğayıp ola bilir. Avropa Birliginden çıqmaq içün dört aydan az qalğanını esapqa alınma yañı referendum keçirmege vaqıt qalmadı.